May na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Pagkukonsiderar kan gobyerno na may sabay na ang mga may edad 12 sa 17 sa COVID-19 vaccination program kan gobyerno sa ultimong quarter kan 2021. Kasunod din kan pag-aprobar kan Food and Drug Administration sa emergency use authorization kan Moderna asin Pfizer COVID-19 vaccine na maitudok sa mga kaakian. Sigun kay FDA Director General Eric Domingo na ang mga jóvenes na may comorbidities ang tatawan ng prioridad ngunya ng mabakunahan. Kiriman, ang pagbakuna sa mga kaakian nakadepende pa manggiraray sa permiso kan mga magurang. Nagpagarumduman si Domingo sa mga magurang na basaon ang label kan Pfizer asin Moderna COVID-19 vaccine sa FDA website para sa mga informasyon kanasabing mga bakuna. Posibleng sa ultimong kwarter kan taon na ini, pwedeng matudukan ng bakuna kontra COVID-19 ang mga Pilipinong may edad 12 sa 17 anyos. Inisigun kay FDA Chief Eric Domingo kung masisiguro ang suspisyanteng supply anin COVID-19 vaccines. Katakod naman ini kan pig-isyong Emergency Use Authorization o EUA kan FDA sa Moderna vaccines para maitudok sa mga doses sa 17 anyos na Pilipino asin kana kaaging bulan tinawa naman in authority ang Pfizer para sa nasabing age group. Sinabi ni Domingo na pwedeng i-prioritize na ang mga jóvenes na may comorbidities and kaso maisabay na sa vaccination program kanasyon ang mga kaakian na may edad 12 sa 17 anyos. Ipinaluwas na kan Department of Budget and Management ang karagdagan na 888.12 milyones pesos na fundo para sa special risk allowance kan mga healthcare workers na nasa pampubliko asin pribadong sektor. Kinabi kan DBM na nakatagami ini sa mga healthcare workers na nag-asakaso sa mga COVID-19 patients poon kan Desyembre 20, 2020 sa Hunyo 20 o 30, 2021. Sigun sa DBM, kinuha ang fundo halay sa Miscellaneous Personnel Benefit Fund asin ang program appropriation sa irarom kan General Appropriations Act ngunya na taon. Dalang digdi, o minumot na sa kabilugan na 1.2 bilyones pesos ang naipaluwas na fundo kan DBM para sa SRA kan mga health workers. Hinagad ni Senator Joel Villanueva na palawigon pa sagud sa masunod na taon ang pagtataonin duwang special allowances para sa medical frontliners kanasyon. Sigun kay Villanueva na yuan chairman kan Senate Committee on Labor na pigihirit niyang langkawan pa ang alokasyon para sa special risk allowance asin active hazard pay sa mga propostong national budget sa masunod na taon. Ang hazard pay nakapairarom sa bayanihan law para sa mga public health workers mantangan SRA naman para sa mga kapwa nagtatrabaho sa pampubliko asin pribadong ospital. Suma total, maabot sa 3,000 pesos kada bulan ang mariresibin na hazard pay kan mga public health worker o katumbas nin 136 pesos kada aldaw. Mantang 227 pesos kada aldaw man ang makukuha kan mga nagtatrabaho sa pampubliko asin pribadong ospital o katumbas nin 5,000 pesos kada bulan bilang SRA. Tinawan induo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang pagbakalin mga ambulansya nag-agi sa tamang proseso kan Bidding and Awards Committee. Ibanan man ang presyo, sigun kay Vergere, ang mga ambulansyang type 1 na igwang medical equipment asin supply kundi maging ang training kan driver asin medical workers na nagmamando sa nasabing mga ambulansya. Ligtas ang mga nag-arabot na COVID-19 vaccine halay sa Moderna. Piglino pa man ni FDA Director General Eric Domingo, matapos punduhon kan Japan ang paggamit sa Moderna vaccine kan mahiling na kontaminado ang nagkaparang vial. Ipinahay pa man yan na ang Moderna vaccine batch na nag-abot sa nasyon dahil kaibanan sa mga ipinadara sa Tokyo kaya ligtas sining itudok sa mga Pilipino.
Nagpaluwas din mga ebidensya ang nakalihis na administrasyon manungod sa pagsasabing overpriced personal protective equipment o PPE na binakalkan panahon na ito. Ipinalawas ni dating Deputy Spokesperson Abigail Valtes sa iyang Facebook account ang kopya kana purchase order na sobra 3,000 na PPE na binakal nagkapirang aldaw bago ang pagtatapos kan termino kan dating Presidente Noynoy Aquino. Kiban sa kada set na nagkakantidad ni na maabot ang 4,000 pesos ang goggles, gloves, plastic shoe covers, coveralls, surgical board, N95 masks, surgical masks as in head caps. Enot nang ibinulgar ni Presidential Spokesman Harry Roque, mas mahal ang nabakalindang PPE kan Aquino administration kumpara sa binakal kan Duterte administration bilang kasimbagan sa pagpapaimbestigar kan mga kongresista sa indang overpriced PPE na binakal kan Duterte administration. Tiglinaw kan Commission on Audit na wala sindang nasirip na sala sa pagbakal ng personal protective equipment sa rarom kan administrasyon ni dating Presidente Noynoy Aquino. Sa pagdangog kan Kamara, sinabi ni COA Chair Michael Aguinaldo na wala siyang natatandaan na sala sa pagprocure kan dating administrasyon. Magigurumduman, inakusara ni Presidential Spokesman Harry Roque ang Aquino administration na nagbakal in overpriced na PPE na nagkakatadad ng 3,500 pesos sa good 3,800 pesos kan 2015 as in 2016. Inanaging kasimbagan ni Roque sa tao kan alegasyon ng corruption sa Department of Health sa paggastos kan 67 bilyones pesos na pandemic funds kanakaaging taon. Sisiripon kan Commission on Audit o COA ang presyo kan mga COVID-19 vaccine maski na igawang linaog na non-disclosure agreement ang gobyerno asin mga manufacturer nin mga bakuna. Sinabi niyang nagpaluwas na ang COA nin guidelines sa indang mga auditor may kinaaraman sa pag-audit sa National Vaccination Program duwang bulan na nakakaagi. Mantangan mga donasyon na bakuna isasabay man sa audit. Napag-araman na base sa non-disclosure agreement kan gobyerno asin mga COVID-19 na manufacturer handay pagpublikar kan presyon nin bakuna. Inagad kan Makabayan Block sa Kamara de Representantes na si Ripon asin imbestigaran ang Department of Education kasunod kan mga ipinalawas na findings kan Commission on Audit para sa nakaaging taon. Base sa isinumiter na House Resolution 2128, sinugo kaniyan House Committee on Public Accounts asin Basic Education and Culture na si Repon kung paano ginestos kan DepEd ang sendang 2020 budget kay bana na digdi ang alokasyon para sa COVID-19 response. Base sa report kan COA, dahil nagamit kan DepEd ang sobra 3 bilyones pesos na fundo kani sa erarom kan Bayanihan 1 and 2 para sa Basic Education Learning Community o Continuity Plan. Nagpalyarman na may paluwas-tulos kan ahensya ang fundo para sa sendang regional offices na nagkakatadad nin sobra 950 milyones pesos. Nahiling na ang Makabayan Block sa report kan COA na may sobra 300 milyones pesos na raig ginastos ang DepEd na nakatagama sa 7 regional offices kani. Posibleng sa masunod na semana, magluwas na ng desisyon ang Vaccine Expert Panel o VEP kan Department of Science and Technology o DOST manungod sa pagtudok ng COVID-19 booster shots. Sinabi ni VEP at Chairperson na Dr. Nina Gloriani na dakol na bagay sinampigo konsiderar na posibleng paggamit ng pagtataon ng booster shots. In kaso togotan, piglinaw ni Gloriani na eenotan giraray na matudukan kaini ang mga healthcare workers. Enot ang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na nakikipag-negosasyon ang gobyerno sa 4 na manufacturers para sa supply kan COVID-19 booster shots. Di niya pinag-unambitan kung ano-anong manufacturers iniya pero nagpasabi na ang Chinese pharmaceutical firm na Sinovac na madonar niya na 500,000 na booster doses para sa medical workers. Sigun kay Galvez, sa pigahalat na sa naninda ang abiso kan World Health Organization, VEP as si National Immunization Technical Advisory Group o NITAG may kinaaraman digdi. Iglalauman kan Department of Health na may tatao na sa INDA ang technical report mananangod sa pigigibong pag-aadal para sa COVID-19 booster shots. Sa pag-abot kan House Committee on Appropriation para sa fundo kan DOH sa 2022,
Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na sa masunod na semana, halato na sa nanindang may sumitir sa inda kan mga health experts as in vaccine expert panel and technical report mananangol sa paggamit ng booster doses. Pag makuha ang report, sa masunod na semana, tulos ninda ining isusumitir as in ipapresentar sa Department of Budget and Management ang report ang magiging basehan para ma-evalue kan DBM sa program funds as in line items kan 2022 national budget ang 45 billion pesos na alokasyon para sa booster vaccine. Sinabi pa ni Duque na DBM as in bako ang DOH na nagbugtak sa COVID-19 booster shot sa erarom kan program funds. Magigurumduman na ipinaliwanag man kan DBM sa naenot na mga hearing na ginibon ninda ini dahil bako paman malinaw kung talagang kaipuan ang booster shot kontra sa COVID-19 sa masunod na taon. Nadit man ang nagkaparang kongresista dahil dakol na mga Pilipino ang fully vaccinated na as in kaipuan may nakahanda ng fundo para sa third shot para mamantinir ang protection kontra sa helang. Aminado si National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa na matinding debate ang propostong 3-week lockdown sa Metro Manila. Sinabi ni Herbosa na kung siya ang hahaputon, mas gusto niyang magpautob din lockdown dahil halang kaupaman geraray ang kaso ng COVID-19. Siring man, day man pwedeng pabayaan na magutom ang mga tao kung sa geraray isasarado ang ekonomiya. Rekomendasyon niya sa gobyerno na magpabulos nin fundo sa pagpapakusog din healthcare system, mag-hire as inomentuhan ang sweldo kan mga nurse. Kinontra man ni Herbosa ang pahayag ang dating NTF Special Advisor na si Dr. Tony Liachon na posibleng maging epicenter kan COVID-19 ang Pilipinas sa bilog na Southeast Asia. Miara Santo, hinagad ni Senador Edwin sa Interagency Task Force nakaskasan ang pagbakuna kontra sa COVID-19 kan mga pahali ng overseas Filipino workers lalo na sa mga nakatala na maglayog pasiring sa ibang nasyon ngunya na taon. Pipasiguro man ni Gatchalian sa Philippine Overseas Employment Administration as in Department of Labor and Employment na may tao ang brand kan COVID-19 vaccine na pigahagad ka nasyon kung saan nagmatrabaho ang mga OFW. Paliwanag ni Gatchalian na importanteng mabakunahan ang mga OFW mantang yaong pasinda sa Pilipinas para pwede sindang makabultatulo sa trabaho. Tinawan ni Duni Gatchalian na dakol sa inda ang nagsusuporta sa pamilya kaya dapat sindang tabangan lalo na ngunya na magiging dagdag sa gastos ninda ang sigurare na pagbukas kan klase. Sinabi pa kan senador na kaipuan protiran ang mga OFW dahil katawang mansinda sa pagpapakusog kan sa tuyang ekonomiya. Nagpagiramdaman ang Philippine Red Cross na trabaho kan gobyerno ang pagresponde sa problema kan nasyon sa COVID-19 pandemic. Ini matapos na tuyawan ni Presidente Rodrigo Duterte sa ahensya na pinamamayuhan ni Senator Richard Gordon. Sa sarong pahayag, sinabi kan PRC Board of Governors na nagtabang naman ang gadsinda sa pagkakaigwa ng COVID-19 testing sa pagikan pagkikipagpartner sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Nahipdoan man kan PRC ang maabot sa 50% kan COVID-19 testing sa nasyon pero napundo ini dahil naman sa utang nindakan ahensya. Magigiramdaman na sa Talk to the Nation address ni Presidente Duterte kan Huwebes, gusto niyang siripon kan Commission on Audit o COA na Red Cross. Apesar ka ini, dating kakayahan na ang COA na i-audit ang PRC na sarong non-government organization. Dakulan epekto kan COVID-19 pandemic pag-abot sa international travel o paglaog kan mga biyahero sa Pilipinas. Kinabi ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Crisia Sandoval, 70% ang ibinaba kan laog kan mga traveler sa nasyon kung kan magsikad ang pandemya. Sigun pa sa iya, lalo pang nagluya ang pag-abot kan mga biyahero sa nasyon ngunya na may patakot kan COVID-19 Delta variant. Saro sa mga rason ang pagpautob ng travel ban. Bako digdi sa nasyon kundi maging sa iba-ibang parte kan kinaban. Sinabi niyang maigpit na ipinapautob ang health protocol sa mga aeroporto siring sa mga pier. Ang solamenting piglalaog sa nasangunyan, iyo ang mga
overseas Filipino workers, mga balikbayan, asin mga dayuhan na may valid visa, araw kan mga nag-aadal asin nagtatrabaho sa Pilipinas, diplomat asin mga permanent residents na. Sa ngunyan, maigot pa magdiraray na ipigbabawal ang paglaog kan mga turista. Bawal man maglaog ang mga biyahero hali sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia, asin Indonesia dalan sa ipinapautob na travel ban. Inako kan Hong Kong Union of Employment Agencies na pasakit ngunyan sa employer sa Hong Kong ang dakol na issue sa pagdeploy ni Filipino domestic workers duman. Sa hampang nga ini kay kanabana kan Hong Kong government sa biyahe duman sa Philippine Airlines asin Cebu Pacific. Ini matapos na magpositibo sa COVID-19 na pag-abot sa Hong Kong ang nagkapirang OFWs na gikan sa Pilipinas. Sigun kay Thomas Chan, chairperson ni kan Hong Kong Union of Employment Agency, sa ngunyan, Cathay Pacific asanaan may biyahe ni na Manila to Hong Kong asin Hong Kong to Manila. Sinabi ni Chan na daiman kakayanon kan employers ang sarong mahal na airfare sa Cathay Pacific. Sinabi niya ang kantidad kan pamasahe sa nasabing airline katumbas ni na 7 beses na sa Cathay Pacific. Dahil sa pagkakaipit sa Pilipinas kan Pinoy household workers, napipilitan na sanaan Hong Kong employers na magkuhanin ibang foreign na domestic workers duman. Yan mga tugang ang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pangarakan mga pagariba, manito tanya sa lado teknikal. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa anong pagantabay. Sweldo na